Cześć, tu Przemek z 4Bike. Dzisiaj jesteśmy w Bielsku u Arkadiusza. Chcemy Wam pokazać, co się dzieje z amortyzatorem, jeżeli jeździmy bez błotnika. Przed Wami Scott Ransom z 2019 roku, który nigdy nie jeździł z błotnikiem. Arkadiusz serwisuje rowery od 10 lat, więc na pewno zostawiamy go w dobrych rękach. No to Arku, od czego zaczynamy? Przede wszystkim trzeba go wyciągnąć z roweru i zobaczyć, jak wygląda w środku. Popatrz, Przemek, ile tu masz brudu. Myślę, że jakbyś to serwisował co 30 godzin, byłoby lepiej. Albo jakbyś miał błotnik. Wow. Tu masz nowy zestaw uszczelek do Twojego amortyzatora. Możesz sobie porównać, jak one wyglądają. Chcesz mi powiedzieć, że te stare gąbki, jak były nowe, miały taki kolor? Możliwe, że były jaśniejsze nawet. O kurde. Poza tym tutaj na uszczelkach bardzo dużo brudu się zebrało, który Ci teraz trze po lagach. Aha, nowa czegoś takiego nie ma, jest czyściutka. Wypadałoby założyć, nasmarować. Jasne. Zobacz, Przemek, jaka jest jeszcze różnica w oleju. On już jest bardzo przepracowany i nie nadaje się do smarowania. O, zupełnie inny kolor. Arek właśnie szoruje amortyzator. Za chwilę zakładamy nowe uszczelki i gąbeczki i wkładamy go z powrotem na rower. Dobra Arek, to powiedz nam, ile kosztuje taki serwis? Zależy od marki, ale w granicach między 220 a 300 zł. Tak więc zakładając taki błotnik można rzeczywiście oszczędzić kasę? Istotne jest, żeby taki serwis wykonywać co 30-50 godzin jazdy. Zależy od producenta amortyzatora. Czyli co, czyli nawet kilka razy w sezonie? Myślę, że tak, zależy jak jeździsz. Jeżeli mamy zamontowany taki błotnik, mniej brudu dostaje się do amortyzatora, więc mamy tylko czyszczenie uszczelek bez ich wymiany. A powiedz mi Jarek, czy taki błotnik chroni lagi amortyzatora przed kamieniami spod kół? Przede wszystkim, a takie uderzenia mogą być bardzo kosztowne. To ja w takim razie proszę o jak najszybszy montaż. Ja już jestem w lesie i testuję przeserwisowany u Arka amortyzator. Jak zobaczyliście na filmie, prawidłowy serwis amortyzatora jest niezbędny. A odpowiadając jeszcze raz na pytanie, czy błotnik 4Bike pomoże zaoszczędzić kasę? Tak, bo zamiast droższej wymiany uszczelek i gąbek wystarczy go tylko dobrze przeczyścić i śmigać dalej. A więc wpadajcie na 4bike.pl i chroncie swoje amortyzatory. A już niedługo pokażę Wam, jak okleić lagi amortyzatora, żeby Wam się nie stało to co mi, i zrobicie to u siebie w domu, sami i nie za miliony.